Na Boneiru nos a forma un grupo chikitu ku Ubaldo Anthony, ku Felix Cecilia, ku Chon Theodora, ku Steven Cecilia i ku mi persona. Nos a sigui traha, nos a sigui kombersá i for di esei a bini ku mester bini un idea pa nos papia na Hulanda. Pero promé ku nos a bai, nos a anda hopi biaha ku señor Frits Goedgedrag, ku sa bin Boneiru, ku a sinta den nos reunionnan i nos a trese nos punto di bista dilanti. I un di e puntonan ta ku nos ke ya pordoná Hulanda. I esei ta un idea nobo ku wak bo por sigui kombersá bai, pero bo mester tin un manera ku bo ta kuminsá. Kon nos ta kuminsá? Nos ta bisa: "Oké, Hulanda, bo tabata metí den sklabitut, nos ta desendientenan di esklabo, pero laga nos pordoná otro i pa laga nos sigui." Esei ta un punto di salida. Awor ta tin e parti kaminda ku Hulanda mester a pidi pordon na Antias. Esei a yega na algu? Esei ta e punto riba e punto, esei ta e punto riba mesa aktual ku tantu representante di Kòrsou, ku señor Gibi Basilio i Suzy Camelia Römer, huntu ku Luc Alofs di Aruba, a trese e punto op dilanti pa Hulanda mester pidi despensa i tambe bini ku pago daño di perhuisio. I esei ta e proseso di sania hende ku ta biba ku e pensamentu di sklabitut i ku nos ta desendiente di e grupo ei. I nos di Boneiru a skohe un otro kaminda, komo ku nos ta parti di Hulanda. Pues nos aserkamentu ta distinto, pero esei no ta kita afó ku si bo pidi despensa, lo bo pidi despensa solamente pa Kòrsou. E despensa lo ta pa tur hende, pa tur munisipio tambe, i tambe pa Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Pues esei ta un punto hopi, hopi delikado i Hulanda a bisa diferente bia ku nan no ta bai duna despensa pa un kos ku nan no a hasi i ku ta hopi tempu pasá i pa pago di daño di perhuisio ta konta bai hasié, ken ta bini na remarke, ta kuantu sèn ta bai kosta. Dus e puntonan ei mi ta kere ku mester bin un komishon spesial pa atendé e.